La nuit tombe. La pluie gifle les trottoirs. Les néons clignotent comme des cœurs malades. La ville respire mal. Et ce soir, elle va étouffer. Un cri déchire l'ombre, puis plus rien. Dans une ruelle, une femme gît sur les pavés mouillés. Son regard vide accroche le ciel, comme si elle attendait encore une réponse. L'inspecteur Morel, un homme fatigué. Chaque ride de son visage est une enquête jamais oubliée. Il regarde le corps, et il sait déjà, cette histoire n'aura rien de simple. Sur le sol, un talon cassé, une bague tachée, une odeur de parfum dans l'air. Les indices sont là, mais il parle à voix basse. Trop basse. La piste mène au port. Un bar crasseux, enfumé. Ici, on boit pour oublier. Ici, on ment pour survivre. Et parfois, au détour d'un verre, un secret s'échappe. Une serveuse jure ne rien savoir. Mais sa voix tremble, ses mains aussi. Ses yeux, eux, racontent une autre histoire. Dans une chambre sordide, un homme attend. Ses yeux brillent comme ceux d'un animal pris au piège. Il transpire la peur, et peut-être la culpabilité. Morel entre sans frapper. Pas besoin de mots. Le silence, lourd comme un couperet, annonce l'inévitable. Et la vérité tombe, argent, trahison, amour. Chaque mot saigne, chaque aveu brûle. Mais cette vérité-là n'explique pas tout. L'affaire semble close. Morel marche seul, la pluie pour son seul compagne. Mais il le sent, derrière cette résolution trop rapide, il y a encore des ombres. À l'aube, la ville paraît paisible. Mais ce n'est qu'un mensonge. Dans la brume, le crime n'a jamais vraiment dormi. Au commissariat, Morel rouvre un vieux dossier. Et là, un nom. Toujours le même. Pas celui du suspect arrêté, un autre. Un nom qui pue le danger. Dans les ruelles étroites, Morel suit une silhouette. Ses pas résonnent, ses ombres s'allongent. Chaque virage peut être un piège. Un entrepôt abandonné. 2 hommes, 2 valises. L'argent change de main, les regards aussi. Morel observe, invisible. Mais pour combien de temps encore? Un bruit derrière lui. Trop tard. La chasse bascule. Le chasseur vient d'entrer dans la cage. Morel, attaché à une chaise, sous une lumière crue. 2 personnes l'entourent, invisibles. La peur ne parle pas, elle observe. Fermer les yeux, ou ne plus jamais les rouvrir. Voilà l'offre. Mais Morel n'a jamais eu peur de la mort. Seulement du mensonge. Une chaîne mal serrée. Une fenêtre oubliée. Morel brise ses barreaux. La nuit l'avale de nouveau. Mais cette fois, blessé. Son sang le guide jusqu'à une villa de luxe. Ici, le crime porte des smokings, roule en voiture noire et sourit avec des dents en or. Dans ce palais doré, Morel le voit. Le vrai maître du jeu. Celui qui tire les ficelles depuis le début. Et ce regard annonce un enfer encore plus grand. On l'appelle le fauve. Ses yeux sont des lames. Son sourire, une promesse de mort. Morel comprend, il n'est plus dans une enquête, mais dans une guerre. Derrière les masques, les rires et les violons, la nuit danse. Mais sous les chandeliers dorés, les criminels négocient leur royaume. Costume emprunté, masque sur le visage, Morel s'infiltre. Mais ses yeux le trahissent. Car un masque peut cacher un sourire. Jamais une obsession. La valse s'élève, légère. Mais dans les mains, ce ne sont pas des roses, ce sont des lames. La musique couvre l'odeur du sang. Et soudain, un masque tombe. Morel voit un visage familier. Un allié devenu traître. La trahison a toujours le goût amer de la surprise. 2 hommes. 2 armes. Pas un mot. Juste un silence, aussi tranchant qu'une balle. Les violons se brisent sous les balles. Les masques tombent dans la panique. La fête devient une guerre, et le sang remplace le champagne. Mais le fauve n'a pas bougé. Il attend. Sa villa est une cage dorée. Et Morel avance, droit vers le prédateur. 2 hommes. 2 mondes. L'un règne par la peur.
L'autre survit par l'obsession. Leurs armes parlent, le tonnerre s'éteint, la fumée se dissipe. Le fauve est tombé. Mais Morel le sait, dans cette ville, chaque victoire laisse des cicatrices. Et personne ne sort vivant des ombres.